أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Биринчилей, къардашларым, Аллагь учун ният этейик шу межитде тургъан чакъы заман Аллагь учун токътамагъа. Шогъар айта иътикаф. Шо бир зат да этмесенг де зувап гелип тура. Амма иътикаф этип, булай асгьабаланы хабарларына тынглап, гьадислеге де тынглап, зикру да этсенг, нечик уллу зувап болажакъ Аллагьны янында. Аллагь къабул этсин, я Аллагь. Бугюн 25-инде март айны, 2019-нчу йыл. Асгьабаланы хабарларындан, оьзлеге барисине де Аллагь рази болсун, я Аллагь. 41-нчи асгьаба. Асгьабаланы гьакъындан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Аллагьа, Аллагьа фи асгьаби». Аллагьдан къоркъугъуз. Мени асгьабаларыма тийип къоймакъдан, оланы гьакъындан яман ойлашып къоймакъдан. Валлагьи, сизден биригиз, деп айта, сизден биригиз Угьуд тав чакъы алтын садагъа этсе де, шолар этген, къолу булан этген садагъаны бир увучну яртысына да тенглик этмес эди деген. Неге тюгюл эсе, олар этеген садагъа, оланы юрегинден чыгъагъан негетлери о садагъаны этегенине бек гючлю. Неге, Аллагьгъа аркъа таянмакълыгъы, инанмакълыгъы. Бизин йимик садагъа этеген заманда, гьар бир этеген ишинде къоркъа туруп, шеклене туруп, арты не бола алар экен деп, олай зат болмагъан. Гьали бу бугюн эсгереген Абу Талгьа, Аби Талгьа асгьаба радияллагьу ангьумну гьакъындан биз эсгерген заманда гьали гёрербиз, нечик Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сюймеклиги бу адамны тамур-тамурундан юрюген къан нечик юрюй буса, юрегинден нечик бек сюйген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, муну къатыны Умму Сулайм женнет агьлю деп сююнч берген. Анас асгьаба кёп гьадислени бизге гелтирген. Муну къатыны Умму Сулаймны уланы Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа 10 йыл янында къуллукъ этдим дей, таймай къырыйындан. Муну ожагъындан чыкъгъан уландыр Анас да. Кёп гьадислени эсгеребиз Анасдан, Анасдан, Анасдан деп. Алдагъы гюнлерде гьадисде эсгерген эдик. Барлар билесиздир. Анас асгьаба Пайхаммарны ач экенин гёрюп, атасына Абу Талгьат деп айтгъан эди, атасына: «Я атам, Абу Талгьат». Абу Талгьат ону сакълагъан атасы, оьгей атасы. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны кюю яхшы тюгюл эди. Ач гёредим шону, бармы уьйде ашама зат деп, гьасили. Абу Талгьат да бу уландан о затны эшитген заманда, агьлюсю Умму Сулаймге гелип ахтаргъан, дагъы уьйде бир эки-уьч адамгъа тюгюл эсе ашама зат ёкъ эди. Нечик де къысгъача айтгъан заманда, о гьадисни охудукъ дагъы биз. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны дагъы да 80 асгьаба да, 70 яда 80 деп айта, шончакъы адам ашап тойду деп айта. Берекет Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны къолундан гелген. Шуланы ожагъында болгъан берекет эди шо да. Дагъы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бу Абу Талгьатгъа да женнет булан сююнч берген. Шо Абу Талгьатдыр шу биз эсгереген. Яшавун бек узакъ оьмюр яшагъан бу. Узакъ оьмюр яшагъан. 30 йыл, 40 йыл деп айта бирлеринде, ачмай ораза тутгъан деп айта. Шо байрам гюнлер, ораза тутма гьарам гюнлер тюгюл эсе, шончакъы заман ораза тутгъан адамбыз. Ораза тутгъан адам къавшала. Ораза тутгъан адам къавшала, тала. Гече не этип бола деп эсигизге геле. 20 йыл гече юхламай деген чакъы заман шончакъы къыямуллай. 20 йыл гече юхламай деп айтса да ярайгъан кюйде ибадат этген. Оьзю айта дей: «20 йыл мен гечени юхламай оьтгердим. 20 йыл дагъы да шу этеген ибадатымдан леззет алып туруп къалдым», — деген. Мундан не англашыла? Гьар ибадат башлап адамгъа къыйын тие. Гьали сугьбатда олтурмагъа янгы гелгенде, ва, 40 минут кёп гёрюне бола. Бираз уьйрене, уьйрене туруп, 2 сагьат кёп гёрюнмейген болду. Гьали 3 сагьатгъа да, я, тоймайбыз дегенлер бар, Аллагь рази болсун юреклерине. Шолай Аллагьу Таала аста-астаракъ татывун сала юрекге. Шу Абу Талгьат асгьаба, радияллагьу ангьу, 20 йыл леззет ала туруп къалдым ибадатдан деп айта, гече туруп къылагъан намазларымдан. Бир къайгъым бола эди деп айта, намаз къылагъанда, шу намаздан чыкъма тюшюп къалажакъ гьари магъа деп, шу намаздан чыкъма сюймей эдим деп айта. Неге тюгюл эсе, Аллагь булан аралыгъы татывун тапгъан. Гьали оьзюгюз дюньядан ойлашып къарагъыз, бир къатынгишини сююп къойса да бирев, нечик бар заманын шону булан оьтгерсе де къайырмай. Шондан айрылагъан вакътисинде къыйнала. О сюювню салгъан Аллагьу Таала, бары да халкъны юрегине салгъан сюювню, Аллагьны сююп, Аллагь сюювню прямой огъар берсе, о адам тоюп боламы дагъы ибадатдан? Муна шолай тамур-тамурундан юрюген муну сююв. Бу асгьаба бек бай асгьаба болгъан, гёресен. Бай буса да ашап да бола эди, юхлап да бола эди. Байлыгъы булан чомартлыкъ этди, эсгерербиз, иншааллагь. Игитлиги булан игитлик этди. Ола, мен байман, мен акъчам булан кёмек этейим, башгъалар да эте турсун деп къалмады. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан гьадиси бар муну гьакъында: «Ла савту Аби Талгьа». Аби Талгьаны тавушу давда чыгъарагъан, «Аллагьу акбар» деп, яда буса бир гюч береген, «фил жайши», асгерде, «хайрун мин алфи ражулин» деп айта, 1000 адамдан эсе яхшыдыр деп айтды дей. Ай, шу 1000 адам этеген затны янгыз тавуш эте деп айтды. Ай, шолай къоркъув гире капирлени юреклерине. Шолай тавушуну баракаты болгъан сонг, булай асгьабаны, Абу Талгьат деп айтагъан, муну къылычыны гючю нечик болгъан экен, муну атагъан огъуну гючю нечик болгъан экен, оланы биз, иншааллагь, дарсны ичинде охуй туруп англарбыз. Муну дагъы да хабары бар. Яшы оьлген заманда болгъан. Бир дагъы къысгъача айтгъан заманда, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Жамратул Акъаба, гьажда уьч гюн таш атабыз арт-артындан. Уьчюнчю гюн таш атгъан сонг, баягъы башы юрюй, игьрамларын чече. Шонда игьрамларын чечип, башын юрюп башлап, артда чече дагъы. Онг ягъын юрюген башын. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам тюклерин асгьабалар бары да талап алды деп айта, къоймай ерге, бир тюкню де тюшюрме къоймай. Сонг бириси ягъын юрюдю деп айта. Бириси ягъын юрюген заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды: «Айна Аби Талгьа? Къайда Аби Талгьат?» — деп. Саллай бир янын Аби Талгьатгъа берди деп айта. Тюклерин оьзю ахтарып, чакъырып, о бош адам болса боламы олай Пайхаммарны янында? Гьали муну бусурман болгъан кююн хабарлайыкъ, къардашлар. Муну оьзюню аты Зайд бин Сагьл. Аби Талгьа, Талгьаны атасы деп бу арапларда айтылагъан кличка. Анна Румайса бинта Милгьан. Румайса деген къатынгиши болгъан. Гьали бу бусурман болгъунчагъа. О къатынгиши Пайхаммаргъа инангъан къатынгиши болгъан. Къатынланы шулай гьакъыллары кёп аз боладыр. Гьали шу Умму Сулайм деп айтабыз, баягъы ашатгъан 80 асгьабагъа ашы артгъан къатынгиши шу къатын, Румайса ону аты. Къызларыгъызгъа ат къойма сюйсегиз, Умму Сулайм десегиз де шону аты бола, Румайса десегиз де, Румайса, сат болгъан, шону аты бола. Оьзюню шо уланы бар чы, Пайхаммаргъа 10 йыл къуллукъ этген Анас. Оьзю къолундан тутуп гиччи уланын Пайхаммаргъа алып барып айтгъан: «Я Расулаллагь, — деген, Пайхаммар Мадинагъа гелген заманда, — асгьабалар сагъа гьариси гьар зат булан кёмек эте, — деген. — Мен сагъа дагъы кёмек этип берип, савгъат берме затым да ёкъ, я Расулаллагь. Шу уланымны сагъа мюлк этип къояман. Шу улан сеники. Бар къуллугъунга табулсун сени», — деп, шолай Анас оьзюню уланын Пайхаммаргъа тапшургъан болгъан. Пайхаммарны шо салкъынлыгъы болуп турду шо улан. Анас айта, радияллагьу ангьу: «Валлагьи, — дей, — мен Пайхаммаргъа 10 йыл, 10 йыл къуллукъчу болуп турдум, кёмек этип, шо уланы барым, асакъ таягъы, аякъ гийими барым. Бир керен де магъа Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир затны да сен неге этмединг деп къабунмады», — деп айта. Болду буса болду, Аллагь буюрду. Шончакъы да шолай Пайхаммарыбыз оьзюню арив тутагъан инсан болгъан Аллагьны янында. Гьали Биз Абу Талгьат бусурман болгъан кююн хабарлайбыз. Шу анасыны анасы Румайса, Умму Сулайм, эри оьлюп, къысыр болгъан. Ону эри капир болгъан, бусурман кюйде, бусурман болмагъан. Дагъы эри оьлгенин эшитген заманда шу Аби Талгьат, биз хабарлайгъан, бек сююнген о къатынны эри оьлгенине. Неге тюгюл эсе, бу къатын гиши гьакъыллы къатын болгъан, абурлу къатын болгъан. Шо къатынны мен алдынлыкъ этип алайым, бары да халкъдан биринчилей деп, шу Абу Талгьат алгъасады. Бусурман болгъан кююне къарайсыз. Бар асил сыпатлары бу къатын гишиде бар эди деп айта. О саялы тамаша болма зат ёкъ. وكان أبو طلحة, Абу Талгьат буса, биз айтагъан кюйде, халкъны арасында бек абурлу адам, инамлы адам, бек окъ атып, тюз окъ урагъан адам, огъунда ошибка болмайгъан адам. Эсине гелди: мен шо барып тез алдынлыкъ этип Умму Сулаймны тилесем, магъа шо мени бош къайтармас деп, оьз-оьзюне инана эди Абу Талгьат. وهو إلى ذلك, ондан къайры, арапланы арасында атлиси деп айта. Ай, Наджар деген тайпада лап атындан бек арив дав, алдын абуру адамны гючюне гёре бола эди. Дав этип болагъан, атып болагъан, атышып болагъан. Адамланы шу гёзю къаралгъан, саналгъанланы бириси эди деп айта. Бара Умму Сулаймны уьюне. Ёлда барагъан заманда бу эшите, ай, эсине ала. Я, бу Умму Сулайм, мен билеген чагъы, бусурман болгъан эди чи о къатыны, эри капир, оьзю бусурман. Баягъы Мусаб бин Умайр, Мадинада биринчи дин яйгъан адам, атларын эсигизде сакълама къарайгъыз. Шу савлай Мадинада нюр янмакъгъа себеп болгъан адам биринчи Мусаб бин Умайр. Жап-жагьил яш болгъан, бек байлыкъда яшагъан, ахырда кёп къыйынлыкълар гёрген асгьабадыр. Дагъы бу огъар инангъан, Мугьаммадгъа табиъ де болгъан динине. Тек оьз-оьзюне айтды бу ёлда барагъанда. Я, ону оьлген эри де башгъа бусурман тюгюл эди, капир эди. Оьзюню ата-аналарыны дини булан турду. Мугьаммадгъа таби болмай, магъа да башгъа гелер деп ойлашды. Абу Талгьат барды Умму Сулаймны уьюне. Изну тиледи. Изну берди гирмеге. О Умму Сулаймны янында уланы бар, Анас деп айтагъан биз, баягъы гиччи улан. فعرض نفسه عليها. Айтды: «Валлагь, мен гелгенмен сени тилемеге, алмагъа». فقالت, Умму Сулайм айтгъан бугъар: «إن مثلك يا أبا طلحة لا يرد». Сени йимик адамлар, гьей Абу Талгьат, къайтарылмай бош, отказ этилмей. لكنني, тек мен болса да, لن أتزوجك, сагъа эрге гелмеймен, فأنت رجل كافر. Сен капир адамсан деген. Нечакъы бай бусанг да, абурлу бусанг да, гёресен гьали нечик къатын болгъан, дини бар. Бир-бир къатынлар байлыгъы болса, бир де дини болмаса да, къайырмай. Муна гьана бу къатын гиши айтагъан затгъа къарагъыз. Сонг Абу Талгьат айта, эсине гелип: «Сен ёкъ узурлар гелтиресен, шо багьана тюгюлдюр сагъа мен капир болмакълыгъым. Сен дагъы да бек байланы сюесендир», — деген. Баягъы биз айтдыкъ чы, арив къатын, абурлу къатын ким де гелип тилейген. Байланы, арив, дагъы да гючлю тухумдан сюесендир деген. فقال لها, Умму Сулайм айта: «والله ما هذا الذي يمنعك مني». Бу айта, Умму Сулайм, Аллагь учун ант эте, мен ант этип боламан, гьей Умму Сулайм. Мени капирлигим тюгюл сени гери урагъанны дагъы да токъташдыра бу. Шу, сен башгъа негетинг бар деген. О заман о Умму Сулайм айта: «وما الذي يمنعني إذن؟» Алайса, сен ойлашагъан кюйде, сен ойлашагъан кюйде, не зат къоймай дагъы мени сагъа эрге гелмеге деп. Айтды чы, макътады, сен асил адамсан, олайсан, булайсан. О заман Абу Талгьат айтды: «الأصفر والأبيض», ай, сари зат да, акъ зат да, ай, ондан мурат алтын да, гюмюш де деген. Дагъы да бек байланы сюесен сен деген. قالت: «الذهب والفضة؟» Алтын, гюмюш деп айтамысан? قال: «نعم, айтаман», — деген. قالت, о къатын гиши айтгъан сёзге къарайгъыз. «بل إني أشهدك يا أبا طلحة وأشهد الله ورسوله». Мен сени шагьат этемен, гьей Абу Талгьат. Ва Аллагьны да шагьат этемен. Аллагьны элчисин де шагьат этемен. «أنك إن أسلمت», эгер сен мен айтагъан кюйде бусурман болсанг, «رضيت بك زوجا», мен рази боламан сен магъа эр болма деген. «من غير ذهب ولا فضة», бир де алтынынг да, бир де гюмюшюнг де болмай, боп-бош адам болуп гелсенг де. «وجعلت إسلامك», сен магъа береген гебин гьакъынг да, шо да тарыкъ тюгюл алтын да, бир зат да. Шо сен бусурман болмакълыгъынг, шо магъа гебин гьакъ болсун деди. О саялы лап да уллу гебин гьакъ деп айта, Умму Сулайм эринден талап этген, эрин бусурман этмеклик деп айта. Сонг да шу уланым Анас. Къара, уьйде, ожакъда дагъы адам болмагъан заманда шу гиччи яшым да, шу уланым да рази болса, гелемен дей. Уланым да абурун гётерген. Бу адам, бу къатынгишини ниетине къарагъыз. Аллагь учун, динни гётермек учун, ону тюзлемек учун айтгъан калималарына. Абу Талгьат бу калималаны эшитген заманда, Аллагьны да арагъа салып, Аллагьны да шагьат этип, тез муну эси гетди деп айта, гьали мен ханчыма барып мушавара этейим деп айта. Энни капирлер алдын нечик бола ханча, отец, очисти меня деп нечик айта эди. Шолай барып мушавара этейим ханч булан деп, агъачдан, багьалы агъачдан этилген ханчы бар. Лакинна Умма Сулайм, о заман Умму Сулайм айтгъан, шу гетгинчеге темирни къызгъан вакътисинде къажыкъма рагьат бола дей. Гьали шу талап эте тура, къатынына сюе тура, гелмеге ислам динге ювукъ, олай абурлу адам, олай гючлю адам ислам динге гирсе, ислам динни гётермеге къуватландырма себеп бола. Къара, бу къатынгиши даватны юрегине не гетген. Олай сюемисен ал, сюймеймисен алма деп йибермеди чи. Шону къолламайлы, шо еринде гьакъылын огъар айта: «Гьей Абу Талгьат, аласта таъламу, сен билмеймисен, сен къуллукъ этеген ханч Аллагьдан оьзге ерден оьсген терек экенин билмеймисен?» Факъала, о айта: «Бала, билемен». Къара. Къалат, о заман Умму Сулайм айта: «Афала ташъуру бил хажали ва анта таъбуду жизъа шажаратин жаъалта баъдагьу лака илагьан?» Я сен уялмаймысан деген. Уялмаймысан? Юрегинде ёкъму бир къуллукъ этмеге, бир терекни бир гесегине, яртысын сен Аллагь этип тутгъансан дей, ону дей, къуллукъ этмеге. А башгъа адам ону яртысын яллатып, оьзюгер агъачлыкъ этип тутгъан деген. Агъач этип. Оту булан исси болагъан. Яда буса ону булан хамур бишире, аш бишире. Гьакъылын эс тапдыра ону. «Иннака ин асламта», дей, къара. Оьзю гючден эрге барагъан затмы биле алгъанда. Эрге бармакъ тюгюл чи, не гетди? Динге чакъырмакъ. Шо ерде де айта, янгыдан бирдагъы керен айта: «Гьей Аба Талгьа, сен бусурман болсанг, радиту бика завжан, мен сагъа разимен эр болуп, сен эр болгъанынга. Ва ла уриду минка садакъан гъайра ислам, сенден бир де зат да умут этмеймен, бир зат да тарыкъ тюгюл, шо бусурман болмакълыгъынг магъа шо гебин гьакъ болсун». Къалат: «Ана лака бигьи». О Абу Талгьат айта: «Ва ман ли бил ислам? Гьали мен нечик бусурман болайым, нечик барайым ёл?» деген. «Сагъа ёл менмен», деген, «бусурман болмагъа», деген. «Э, нечик ёл боласан?» деген. Узатмагъан, ола, токъта, пайхаммарны янына барайыкъ, онда барайыкъ. Шо адамны, бусурман боламыса, адамны, азына бусурман болма сюеген адамны артгъа салма ярамай бир гюнге де. Ола, моллагъа барайым, юрю, къадиге алып барайым. Иман шагьадатны билмейген адам бармы? Балки, о тангалагъа оьлюп къаладыр. Авария болуп къаладыр. Сен артгъа салмакъгъа гюнагь сен боласан. О саялы къызгъан вакътисинде къайтарма тарыкъсан. Иман шагьадат салды, не башгъадыр? Къайда салса да. Къутултасан жагьаннамдан бир адам. Айт: «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва анна Мугьаммадан расулуллагь». Муна иман шагьадат гелтир. Аллагь бир, къуллукъ этилеген гьеч зат ёкъ, ва Мугьаммад Аллагьны элчиси. Сонг да деген, къара бу къатынгишиге. «Сумма тамди ила байтика», сонг уьюнге барасан, «фатухаттима санамака», шо сен къуллукъ этеген ханч бар чы, шону сындырып, сындырып ташлап йибересен. Она шо агъачгъа къуллукъ этеген, абур этеген сыйынг шону булан шо да тая. «Фанталакъат асариру Аби Талгьа». Шо ерде Абу Талгьатны, асарир деп айта, бетинде иржаюву гелди дей. Шатлыгъы гелди. Ва къала, айтды: «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва анна Мугьаммадан расулуллагь», — деп иман шагьадат гелтирди. Сумма тазавважа мин Умми Сулайм. Сонг Умму Сулаймны алма да алды. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам асгьабаларына олтуруп турагъан заманда Абу Талгьат ювукъ гелди деп айта, гирип гелди. Пайхаммар Абу Талгьат бусурман болгъанын айтгъынчагъа айтды. Абу Талгьатны мангалайында бусурман болмакълыгъыны шавла янып тура деп айтды. Аллагьу Таала билдирип. Факанал муслимун, бусурманлар айта эди деп айта: «Ма самиъна би магьрин къат». Биз бир де гебин гьакъны дагъы артыкъ сыйлысын, яхшысын билмейбиз Умму Сулаймны гебин гьакъындан деп айта. Эрин бусурман этмек. Гьали лап да уллу зат адамгъа сен берип болагъан ислам динге тюзлемек. Ата-ананы гьакъларын бирев де къайтарып болмай деп айта. Бир керен бир адам оьзюню елкесине атасын, анасын алып айлана болгъан Каабада таваф этип. Айтгъан: «Бу Умар асгьаба болгъанмы, Абдуллагь бин Умар болгъанмы? Нечик гёресен, мен анамны гьакъларын берип тураманмы?» — деген. «Шулай бар къуллугъун этип, муна гьажисын да гётерип, елкеме алып гелип, муна шулай этип тураман», — деген. «Валлагьи, — деген, — сен анангны, — деген, — сени табагъан заманда гьекъ деп этген бир тавушуну гьакъын да бермегенсен», — деген. «Сен саялы сени табагъанда чыкъгъан тавушдан». Къара, шунчакъы шолай этгенде де гьакъын берип болмайгъан зат, ата-анангны бирин бусурман ёлгъа салма, бусурман этмеге сен себеп болсанг, шо ата-анасыны гьакъын берген адам болур деген. Шунчакъы да ислам динге тюзлемек оьзю. Шо гюнден берли Абу Талгьат ислам динни байрагъыны тюбюне гирди. Бары да оьзюню айрыча адамларда ёкъ гючюнде, адамлар излейген гьалдагъы гючюнде ислам динге къувватын салды. 70 адамны бириси эди Мадинадан биринчи бусурман болуп пайхаммаргъа байат этген, ай, сёз берген: «Жаныбыз, малыбыз къурбан болсун, агьлюлерибиз сен саялы, я Расулаллагь», — деп, айрыча 70 адам. Гьали биз айтдыкъ, Мусаб бин Умайр биринчи адам эди Мадинадан ислам динни яйгъан. Биринчи адам башлап 12 адам йиберди Маккагъа пайхаммарны янына бусурман болмагъа. Сонг дагъы да муна гьана 70 адам бары да аста-астаракъ бара, сонг геле, къайта, арта бусурманлар. 70 адамны бириси эди. Алда эсгертмеде эсгердик. Оланы арасында эки къатынгиши де бар эди деп. Умму Имара да, ону уланлары да. وكان أحد النقباء. Дагъы да бу Умму Сулайм, Абу Талгьат пайхаммар алайгьиссалату вассалам башчылар этип салгъан адамлар болгъан. Адамланы арасында, муна сиз гьали уллуларсыз деп, 12 адамны бириси болгъан. Динни яймакъгъа башчылары болгъан. Мадинадагъы 12 адамны бириси эди. Сонг да шу Абу Талгьат бары да къазаватларда ортакъчылыкъ этди. Биз айтдыкъ, узакъ оьмюрде яшай эди. Гёресен, бирисинде де оьлмеген. Кёп капирлени де къырды деп айта. Гьунайн къазаватда пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды: «Ким бугюн нече капирни оьлтюрсе, гьар капирни оьлтюрген заты оьзюгердир». А булай башгъа давларда олай болмай эди. Оьлтюргенде жыйгъан затны общийге салып пайлап къоя эди. О Гьунайн къазават бек къыйын болуп, бирден бусурманлагъа чапгъын болгъан заманда, бусурманлар дагъы да бек дав этсин деп айтгъан. Ким нече адамны оьлтюрсе, бары да оьлтюрген адамны бар заты оьзюгер. Дюнья малы да бар, ахыратда да бар. Шонда Абу Талгьат 20 адамны оьлтюрген болгъан, янгыз. لكن أعظم أيام أبي طلحة. Абу Талгьатны лап да уллу гюнлери гьали геле, муну Аллагь учун оьзюню гертилигин гёрсетген ерлери. Угьуд къазаватны эшитгенсиз барыгъыз да. Пайхаммарны агъасы Гьамзат асгьаба да, радияллагьу ангьу, шагьит болуп, дагъы да 70 асгьаба. Бек къыйын къазават эди, унутулмайгъан хабарлары. Шонда Абу Талгьат, къалай Абу Талгьат, оьзюню юреги сюювден толгъан. Тамур-тамурдан пайхаммарны сюймеклиги къан юрюйгенде юрюйген. فكان لا يشبع من النظر إليه. Пайхаммаргъа гёзлери къарамакъдан тоймай эди деп айта. Шунчакъы да пайхаммаргъа къарап турма сюе. ولا يرتوي من الاستماع إلى عذب حديثه. Пайхаммар сёйлейген арив калималарына, гьадислерине тынгламакъдан да ялкъмай эди, тоймай эди. وكان إذا بقي معه جثا بين يديه. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан къалса деп айта, тобукълары булан тюгюл эсе, алдында олтуруп тюгюл эсе турмай эди деп айта. Къалгъанмы алдынгъы байлыгъындан, игитлигинден гьеч оьктемлиги къалгъанмы? Гьеч уллулугъу къалгъанмы? Тобукъларындан тюгюл эсе олтуруп турмай эди деп айта. Югюнюп. وقال له, айтма да айта эди пайхаммаргъа: نفسي لنفسك الفداء ووجهي لوجهك الوقاء. Мени нафсим сени нафсингден къурбан болсун, я Расулаллагь. Мени бетим сени бетингни якълайгъан бет болсун, я Расулаллагь, деп айта. Шулай калималаны айтып, пайхаммарны янында олтургъан улан эди Абу Талгьат. Угьуд къазават болгъан заманда, баягъы Халид бин Валид бусурман болгъунча алдын, бусурманлагъа бек къыйын болуп, капирлени къуршап, Халид чапгъын этип, радияллагьу ангьу, гьар якъдан капирлер Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны бу хас алдынгъы тишлери де сынып, мангалайы да ярылып, бу челес, нечик айта бу, челес де чатлап, эринлери де ярылып, бетине де къаны агъып, шолай Пайхаммаргъа да гьал тюшдю. Гьатта онда мунафикълер, капирлер тавуш гётерди: «إن محمدا قد قتل». Мугьаммад оьлдю, Мугьаммад оьлдю деп. فازداد المسلمون وهنا على وهن. Булай да бусурманлар, оьтюле турагъан, осал болуп турагъан бусурманлар бирден-бир осал болду деп. وأعطوا ظهورهم لأعداء الله. Оьзлени аркъаларын берди деп айта Аллагьны душманларына. Къардашлар, гьали бусурманлар осал болду дегенде оьзюгюз ойлашып къарагъыз. Нечакъы Аллагь учун сюе буса да, Аллагь учун жаны къурбан буса да, герти сююв болгъан заманда оьлдю деген хабар гелсе, гёргенсиздир, кёп аналаны аякъларындан йыгъылып къалгъан. О кюйде аталары инсульт болуп къалгъан. Асгьабаларда да, озокъда, Аллагьны олар бек сюеген, олай гьал оларда да бола. Пайхаммар оьлдю деген заманда битди алайса деп, бек къыйналмакълыгъына къыйналмакълыгъы кёп болуп, осал бола. عند ذلك, шол заман Пайхаммар янында кёп аз адам тюгюл эсе къалмады деп айта. Шолардан бириси Мусъаб бин Умайр эди. Шо биринчи Мадинагъа динни етишдирген улан, жагьил улан, бай улан эди артда. Гебинлейген заманда оьзюню опуракълары аякъларын япса, башы ачыла эди, башын япса, аякълары ачыла эди. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам хыйлы гёзьяш тёгюп йылады деп айта шогъар. Нечик улан эди шу Мусъаб бин Умайр. Нечик байлыкъдан тайды, чыкъды, анасын сююп, анасындан айрылып, Аллагьны динин сююп. Анасы буса капир болгъан, бир зат да бермей къойгъан огъар. Шо Мусъаб бин Умайр гечинди онда. Дагъы да Умму Имара, гетген дарсларда эсгерген. О кюйде ону уланлары Саад бин Аби Вакъкъас ва шоланы арасында бар эди Абу Талгьат радияллагьу ангьу. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны алдында токътады. Булай да Пайхаммаргъа гьали къыйын болуп тура. كالطود الراسخ, бир уллу тав йимик токътады. А Пайхаммар алайгьиссалату вассалам муну бир щит этип тутгъан йимик муну артына чыкъды. ثم وتر أبو طلحة, сонг Абу Талгьат оьзюню окъларын чыгъарып, арты-арты булан бир де ошибка болмайгъан кюйде Пайхаммарны якълай туруп, капирлеге ура туруп, гьар атгъаны да тийме де тие эди капирлеге деп. А Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Абу Талгьатны артындан таба башын чыгъарып къарай эди. О заман Абу Талгьат айта эди: «يا رسول الله، بأبي أنت وأمي, анам-атам сенден къурбан болсун. لا تشرف عليهم فيصيبوك. Башынгны чыгъарма, сагъа бир зат тие алар, я Расулаллагь», — деп айта. «إن نحري دون نحرك وصدري دون صدرك. Мени бойнум сени бойнунгдан къурбан болсун. Мени тёшюм сени тёшюнгден къурбан болсун. وجعلت فداك, оьзюм де сенден къурбан болайым, я Расулаллагь», — деди. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизге де насип этсин, я Аллагь. Биз Пайхаммаргъа олай къурбан болуп да болмадыкъ. Пайхаммарны ёлун, Пайхаммарны суннатын юрюте туруп къурбан болмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню шончакъы таманларындан къан гелгинче капирлер ташгъа тутса да, Аллагьу Таала Къуранда айта: «فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا». Сени юрегинг бек къыйнала деп айта, олар бусурман болмайгъангъа деп айта. Оьзюню шунча къыйнагъан заманда да Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шо адамлар саялы къыйнала эди. Аллагьу Таала Къуран аятлар айтды, къыйналма деп. Шулай асгьабалар гьар гюнагь этме сюйген заманда, гьарам ишлеге барма сюйген заманда, къардашлар, шу сыйлы асгьабаланы, Пайхаммарны янын тутуп, оьзлени жанын къурбан этген асгьабаланы гёз алдыгъызгъа алсагъыз, Аллагьу Таала сизге зикру мажлислерде береген гьалны, нурну, татывлугъун гёз алдыгъызгъа алсагъыз, шу гюнагь этме сюйген заманда. Сонг ойлашыгъыз, къардашлар. Шу Аллагьу Таала шу татывну къайтып сизге бермей къойма бола. Аллагьу Таала шу сюювню къайтарып бермей къойма бола, къардашлар. Лап да уллу азапдыр адамгъа Аллагьу Тааланы сюеген юреги Аллагьдан айрылып къалса. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизин оьзюню сюймекден айырмасын, я Аллагь. Булай асгьабаланы хабарларын гёз алдыбыздан тайдырмасын, я Аллагь. وكان رجل من جند المسلمين. Бусурманланы асгерлеринден баягъы гьар ким оьзюню къайгъысында эки якъгъа бурулма чолай ёкъ. Пайхаммарны янындан къачып гетип барагъанда, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта эди: «Я Гьарис, оьзюнг къачамысан, окъларынгны сама Абу Талгьатгъа бер», — деп айта эди. «انثر سهامك بين يدي أبي طلحة», Абу Талгьатгъа бер, баягъы муну окълары битедир дагъы. «ولا تمض بها», оланы да алып къачма деп айта эди Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Валлагьи, я Расул, къардашлар, Пайхаммарны юрегине къоркъув гелген деп ойлашмагъыз. Пайхаммар янгыз къалып да къоркъмагъан. Пайхаммар юреги даим тынчайып Аллагьгъа. Аллагьу Таала: «والله يعصمك من الناس», — деп Аллагь Къуран аят тюшюрген. Аллагь сени инсанлардан сакълай деп. Тек бизин Аллагьны элчиси о сюе оьзюню умматында Абу Талгьа йимик адамланы адамлар гёз алдына алсын. Шулай асгьабалар бар эди, жанын къурбан этеген Пайхаммар саялы. Шолар бизге уьлгю болсун учун Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа болгъан ишлердир булар барысы да. Аллагьу Таала кёкден малайиклер йиберип, бир малайик булан ёкъ этип де бола эди бары да капирлени. Алда эсгердик, еллер чыгъарып, башгъа янгурлар явдуруп, ташлар явдургъандай йимик. Тек Аллагьу Таала сынав этди. Аллагьу Таала Къуранда айтып ма да айта: «وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن به قلوبكم». О Бадр къазаватда нече минг малайиклени йиберип Аллагьу Таала, сонг муъминлеге айта: «Сиз сюйсегиз, дагъы да мен 5000-ни къошуп болар эдим сизге», — деп айта. Иш онда тюгюл деп айта. Ону Аллагь сизин гёзлеригиз бираз парахат болсун, кёмек этеген адамланы гёрюп, малайиклени гёрюп. Иш Аллагьны янында. Бирев болмаса да Аллагь кёмек этип бола. Шогъар бусурман адам токъташма тарыкъ. Шонда Бадру къазаватда малайиклер бар эди деп айта, чалмалар булан, атлар булан гелген. Капирлени башларын тюшюрген, малайиклер тюшюргенлерин нечик биледигиз деп сорагъан заманда, малайиклер башларын тюшюргенлер къара болгъан, бойнулары яллатып бара болгъан, хынжаллар. Шолай Аллагьу Таала, сиз де ойлашмагъыз, Пайхаммар бир артына яшынгъан, къоркъгъан деп. Пайхаммар оьзюню сакълай, Аллагьу Таала буюргъан кюйде себеплени тутуп, тек юреги Аллагьда. Шолай Абу Талгьат радияллагьу ангьу Пайхаммарны якълай туруп, ата туруп, оьзюню окълары деп айта, баягъы къойгъанлар да болгъандыр асгьабалар. Ата туруп, уьч окъну сындырды деп айта, капирлени оьлтюре туруп. Шолай маърака, дав ачылды бир якъгъа багъып дей. Аллагьу Таала оьзюню Пайхаммарын сакълады. Къарагъыз, къардашлар, гьали Абу Талгьат алгъан зувапны ойлашыгъыз. Къуранда Аллагьу Таала айта: «Ким бир адамны оьлтюрсе, бар халкъны оьлтюргенде йимик. Ким бир адамны оьлмекден къутгъарса, шо бар халкъны къутгъаргъанда йимик», — дей. Гьали Абу Талгьат не этди? Оьзюгюз ойлашып къарагъыз бу ерде. Лап да сыйлы Пайхаммарны, лап да сыйлы яратылгъан адамны якълады, къутгъарды. Ону къутгъаргъан адам Абу Талгьат Аллагьны янында сыйлы болмай, ким болажакъ дагъы сыйлы? Шолай, къардашлар, о Пайхаммардыр. Гьали арабызда бизин Пайхаммар ёкъ. Дин бар, ислам дин бар. Ислам динни башын тутгъанлар бар, ислам динни юрютегенлер бар, ислам динни кёмекчилер бар. Шолагъа кёмекчи болгъанлар, шолар деп Пайхаммарны сююндюрегенлер. Аллагьу Таала бизге шолардан болмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. وكان أبو طلحة جوادا بنفسه في سبيل الله. Аллагьны ёлунда Абу Талгьат бек чомарт адам эди къыйынлыкъларда. Оьзюню кёп малын харжлай. Муну баву бар эди деп айта. Мадина агьлулар шолай хурма бав, шолай юзюм бавлар билмейген кюйде шончакъы да арив бавлары бар эди. Тереклери, емиши арив, суву татли. Бир гюн шо Абу Талгьат намаз къылып турагъан заманда, шо салкъынлыгъында, бир чымчыкъ гелип терекге, бир арив тавушу да булан, яшыл тюсю де булан, оьзюню къызыл танаву да булан, арив боялгъан аякълары да булан, гьасили, намаз къылагъан ерде гёзю илинди шо чымчыкъгъа деп айта. Бир терекден бир терекни бутакъларына уча туруп, баягъы бу намаз къылып турагъан Абу Талгьатны ою о чымчыкъны ойлашып башлады. Огъар гетди деп айта. Сонг оьз-оьзюне айтды. Я, оьзю ойлашып бара, я, нече ракаат намаз къылгъанындан хантав болуп къалды. Эки болдуму, уьч болдуму? Намазын къылып битген заманда Пайхаммаргъа гелип айтгъан: «Я Расулаллагь, — деп, — шо мени бавум, — деп айтды, — намаз къылагъанда магъа юрегимни бакъдырды. Аллагь учун мен сени шагьат этемен, я Расулаллагь. Шо бавуну мен Аллагь учун садагъа этдим. Магъа шо лап да аявлу зат да дюр. Аллагь Къуранда айта: «لن تنالوا البر حتى تنفقوا». Сиз оьр даражалагъа етишмессиз, сиз лап кёп сюеген затны Аллагь учун харжламай туруп. Шону мен Аллагь учун садагъа этдим. «فضعه حيث يحب الله ورسوله». Аллагь нечик сюе, Аллагьны элчиси, ай, сен нечик сюесиз, шону къайда тийишли гёремисен, барына садагъа этдим деген. Къара, лап айтылгъан уллу бавун. Булай адамлар да сыйлы болмай, ким сыйлы болсун? «ومات كذلك صائما مجاهدا». Гьали къарагъыз, къардашлар, къарт болгъан вакътисине муну. Къарт болгъан заманда къазаватлагъа барып болмайгъан болду. Бусурманлар денгизге къазаватгъа чыкъды. Осман асгьабаны заманында, Пайхаммар да дюньядан гетди, Абубакар да гетди, Умар да гетди, радияллагьу ангьу. Осман асгьабаны заманында Абу Талгьат къарт буса да, нече къарт буса да, давгъа онгарылды. Уланлар айтды: «Ярхамукаллагь. Атам, сагъа Аллагь рагьмат этсин. Гьали сен لقد صرت شيخا كبيرا, уллу гиши болдунг. وقد غزوت مع رسول الله. Аллагьны элчиси булан къазаватлардан къалмадынг. Абубакар булан къалмадынг, Умар асгьаба булан къалмадынг. فهلا ركنت إلى الراحة. Бираз заман ял болсанг гьали таман», — деп айтды. «وتركتنا نغزو عنك. Сен саялы биз къазават этейик». فقال, о заман айтды Абу Талгьат, Аллагьу Таала Къуранда айта: «انفروا خفافا وثقالا». Сиз давгъа чабыгъыз, давгъа чакъыргъан заманда къаркъалагъыз енгил вакътиде де, къаркъалагъыз авур вакътиде де, деп айта Аллагьу Таала. «فهو قد انفرنا جميعا». Аллагь айта чы, барыгъыз да, барыгъыз деп. Къартыгъыз да, жагьилигиз де. Йылланы айтмады чы Аллагьу Таала. ثم أبى, валлагь, сиз нече не этсегиз де, мен чыгъаман деп чыкъды деп айтды. Шо оьмюрге гетген Абу Талгьат денгизге пароходгъа минген заманда, денгизни ортасында бек авруду деп айта. Арты булан дюньядан айрылма да айрылды. فطفق المسلمون. Бусурманлар муну гёммеге ерде бир остров, бир ер изледи деп айта гёммеге. فلم يعثروا على مبتغاهم. Гёмме ер тапмады, إلا بعد سبعة أيام, етти гюнден сонг тюгюл эсе деп айта. Гьали булай динни китапларда денгизде оьлген адамны сувгъа батдырып къоймакъ, бастырып къоймакъ ихтияр бар. Шолай этме де герек. Тек Абу Талгьатны батдырмады. وأبو طلحة مسجى بينهم. Абу Талгьа етти гюн къалды деп айта шоланы алдында, гебинленген гьалда, чырмалгъан гьалда. لم يتغير فيه شيء. Бир заты да оьзюнде алышынмады, не ийис гелмеди, не бузулмады. كأنه نائم, бир де башгъа тюгюл, юхлайгъан адам йимик эди. Аллагьу Таала къыйын оьзюню сюйген къулларын олай чархын алышдырмай салмагъа. وفي عرض البحر, денгизни ариклигинде, оьзюню агьлюлеринден, ватанындан арек ерде Абу Талгьат гёмюлдю. Тек, къардашлар, не зат зарал эте, нечакъы кимден арек болса да, инсан шу Абу Талгьат асгьаба йимик, радияллагьу ангьу, Аллагьгъа ювукъ болса, Аллагьны элчисине ювукъ болса, асгьабаланы даим айтагъан назму эди. Жан бере буса да, къазаватларда буса да, غدا نلقى الأحبة. Тангала ёлугъажакъбыз бизин достубузгъа, досларыбызгъа, Мугьаммадгъа ва ону асгьабаларына деп. وعجلت إليك ربي لترضى. Аллагьым, нечик де сагъа алгъасадым, сен магъа рази болсун учун деп, асгьабалар даим айтагъан калималары шу калималар эди. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизге де насип этсин, я Аллагь, шу калималар булан, шу ниетлер булан яшамагъа, шу калималар булан дюньядан гетмеге. Абу Талгьатны бир дагъы хабары бар, къардашлар, уланы оьлген деп эсгерербиз деп айтгъан эдик. Бу Абу Талгьатны Умму Сулайм, бу къатыны айлы болгъан. Бир гюн Абу Талгьат бир ерге гетген заманда яшы гечинип къалгъан. Баягъы сапардан къавшалып, талып гелген эрине къатыны иттилигинден, оьзюню гьакъыллыгъындан, биз башда айтгъан йимик, эрине гьали къайгъы гийирмейим, эрим киринсин, ял болсун, жувунсун, юхласын деп, арив эрине къурулма да къурулуп, оьлген яшны бир якъгъа тайдырма да тайдырып, гече эри булан ятма да ятып, сонг эрине айта: «Гьей, Абу Талгьат, – дей, – шу хоншулар бизге бир затны аманат этген буса, къоюп гетген буса, сонг бир замандан гелип, къайда шу аманатны бер десе, шо аманатны къайтарма сюймесе, тюз боламы?» — деп айтды. «Валлагь, болмай, нечик тюз болуп бола аманатны къайтармаса?» Сонг Абу Талгьат: «Гьей, — деди, — сен Аллагь учун сабурлукъ эт. Аллагь бизге арив яш берген эди, Аллагь шону бизден къайтарып алды, — деген, — шо аманатны», — деген. О заман Абу Талгьат айтгъан: «Валлагьи, — деген, — мен сени гьали барып Пайхаммаргъа арз этемен, эй Умму Сулайм, — деген. — Сен мени нечик булай магъа билдирмей, гече сени булан ятма да ятып, арив ашама да ашап, арив юхлама да юхлап боламанмы, балам уьйде оьлген кюйде?» — деп, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа барып айта. О заман Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бек рази бола Умму Сулайм, бу къатын эрине этген гьюрматгъа. Бугъар женнетден сююнч не гьакъ берилмеген. О заман айта: «Гьей Абу Талгьат, — деп айта, — сиз сен де, къатынынг да гече бир-биригизге ювукълашдыгъызмы?» — деп айта. Ол айта: «Ювукълашдыкъ», — дей. «Шо да болду, я Расулаллагь», — дей. «Алайса Аллагьу Таала баракат салсын сизин ожагъыгъызгъа ва болажагъыгъызгъа», — деди. Ай, Пайхаммаргъа Аллагь билдирди ону къатыны шо гече бирдагъы айлы болгъанын. Анас, булар сакълагъан улан асгьаба, радияллагьу ангьу, айта: «Валлагьи, — дей, — шо Пайхаммарны дуасыны баракатындан, — дей, — шо Абу Талгьатгъа дагъы да шондан сонг, — деп айта, — тогъуз яш, тогъуз яш тувду, — деп айта. — Бариси де Къуранны гьафиз эди, Къуранны гёнгюнден уьйренген асгьабалар бу». Шолай Аллагьу Таала сыйлады шолай къатынны да, шолай асгьабаны да тогъуз гьафиз булан. Аллагьу Таала, я Аллагь, бу эсгерилген хабарлар булан эс тапмагъа тавфикъ берсин, я Аллагь. Бу хабарланы юреклерин баракатын, нурун бизин юреклерибизге Аллагь салсын, я Аллагь. Бу асгьабаланы даражаларына биз етишип болмасакъ да, булар булан бизин Аллагьу Таала бирче жыйсын, я Аллагь. Пайхаммарны гьадисин гертилейген: «المرء مع من أحب». Гьар ким кимни сюйсе, шолар булан болур, дей. Аллагьу Таала шоланы бизге герти кюйде сюймеге насип этсин, я Аллагь. والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الفاتحة. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب.